Asosiasion Kréyòl. Raphaël Constant, pou prézanté'y rapidman, sé pwofésè émérit dan lang a kilti réjyonal. Li sé ékriven ki gen répitasion entènasional. Li sé tradiktè é défansè lang kréyòl-la, é li sé on moun k ap travay dan ansèyman lasians an kréyòl, sitou dan domèn astronomi. Raphaël Constant, é n ap tann ou. Yo sot bay fè liv an kréyòl la, fò n al gadé kijan n ka fè manyèl sa yo, tou an kréyòl, pou timoun yo sou chanjé. É Raphaël Constant? M konnen ou té la, ou té pozé on kestion toutalè. Antouka, ou té fè on entèvansion. Wi, Raphaël la. Raphaël? Wi, wi. Si ou ap palé, nou pa tann ou. Mwen ka tann zòt. Bon. Non mwen sé Confiant. Sé pa Constant, sé Raphaël Confiant. Sé pa Constant. Wi, Confiant, Confiant. Dézolé. Non, pa ni pwoblèm. Wè, wè. Eskizé mwen pou sa, wi, wi. Dabò pou yonn, mwen lé rimèsyé zòt di envité mwen, paskè mwen pa on syantifik pyès. É mwen ka rimèsyé lé moun, misyé Dorvil, Manmi Chalon, anfen, tout sé moun-lan ki envité mwen an. Mwen ka sipozé yo envité mwen pou dé rézon. Dabò pou yonn, pas mwen sé on ékolojis. É dézyèm rézon-an, sé pas mwen sé on kréyolis, ki vé di on èspésyalis lang kréyòl. Kidonk, sé sé dé pwen-tala mwen ké dévlopé, mwen pé ké two long. Dabò, asou zafè ékoloji-a. Mwen sé yonn di sé kofondatè an 1981 di pli gwo asosyasyon ékolojis Matinik, yo ka kriyé l'Assaupamar, ki ka ègzisté jis jòdijou, ki té koumansé an 1981. Alò, nou goumen kont onlo bagay, mé parapòt a sijé zòt la menm, dlo, mwen lé di on bagay ki pétèt zòt sav, pétèt zòt pa sav, antouka lé Antiyé, Matinik, Gwadloup, nou sav, pandan 32 lanné, plis ki sa menm, dlo wobiné Matinik té polyé épi on pèstisid yo ka kriyé klòdékòn. Pèstisid-tala, i té ka sèvi adan chan bannann pou tjwé on parazit yo ka kriyé le charançon noir. Yo sèvi tèlman ki i polyé larivyè, nich dlo anba tè, ki vé di nappe phréatique an fransé. I polyé rivaj nou, a tèl pwen ki lapréfèkti Matinik entèdi dé sèten koté kè péchè alé an lanmè. Mé sé pa sa sèlman. I pwovoké tibwen maladi, tibwen kansè. Matinik sé chanpyon asou tout latè di kansè lapwostat. I pwovoké Alzheimer, i pwovoké Parkinson, ba fanm i pwovoké andométriyòz. Donk, Matinik, nou sibi on katastwòf ékolojik ki nou ka péyé jik jòdijou, pis dlo-a yo ba nou bwè a adan wobiné toulé jou, pandan pasé 30 lanné, i té polyé épi klòdékòn. Alò, kon mwen té di talè-a, lè nou goumen kont sa, mwen menm épi misyé Boutrin, nou ékri on liv yo ka kriyé Chronique d'un empoisonnement annoncé, an 2007. É alè-tala, bagay-la anni pété, menm an Frans, nou alé Lasanblé Nasyonal fransé, nou fè on konférans andidan Lasanblé Nasyonal fransé pou dénonsé bagay-tala. É jik jòdijou, dépi 2007, tibwen asosyasyon agrikiltè, ékolojis, menm politik ka goumen pou éséyé obtyenn jistis. Mé lajistis fransé di nou, yo pa sav ki moun ki rèsponsab bagay-tala, é yo di afè-a klo, i tèminé, i fini. Yo ka kriyé sa an tèm jiridik fransé, non-lieu. Donk sa grav ba nou, sitiyasyon-an grav, pas 90 % moun Matinik é Gwadloup ni tras klòdékòn andidan san yo. É sé dlo-a éti yo ba nou bwè a pandan tou sa lanné ki rèsponsab bagay-tala. Alò, kon man di talè-a, lè nou koumansé goumen kont sa, yo di, bon, ben, yo kay chèché an solisyon, é yo éséyé, yo pa éséyé, yo mété an rimèd mirak, dapré yo, ki sé filtre à charbon actif, adan pli gwo lizin dlo Matinik, ki dan lil Nò Matinik. É yo di nou, bon, aprézan, fòk pa zòt pè, dlo-a éti zòt ka bwè an wobiné-a, i nèt, i potab, pa ni pyès pwoblèm adan'y, pas ni filt a charbon aktif. Mé, kon nou té di a, é zòt sav sa pli byen ki mwen, mwen pa an syantifik, mwen sé an ékolojis ki ka éséyé goumen pou pwotéjé lanati. Sé filt a charbon aktif la, fòk chanjé yo tou lé 2, 3 lanné. Èskè yo ka fè sa Matinik? Èskè yo ka fè sa Gwadloup? Nou, sé ékolojis matinitjé a, nou ka pozé kò nou kèsyon-an, nou pa sav èskè yo ka fè sa. É alò, ni an chanjman, boulvès klima ka konyen Matinik fò toubannman, kon adan tout péyi Lakarayib, adan tout bann zil Karayib la. Mé malgré dlo ka tonbé san rété, nou ni an pwoblèm dlo. I fò an Gwadloup sitou, sétadi lè ou ouvè wobiné-a, pa ni dlo ankò. É Matinik, yo ka koupé dlo-a prèsk chak mwa. Donk, nou pa ka konprann ki mannyè ni tou sa dlo ka tonbé anlè tèt nou, épi an menm tan, lè nou ouvè wobiné-a, pa ni dlo. Donk, konba ékolojik la, i ka apiyé asou tout wouchach ki zòt ka fè, sé syantifik la. Nou pa ka palé anlè. Lè Boutrin épi mwen, nou ékri liv-la, Chronique d'un empoisonnement annoncé, pou dénonsé klòdékòn, nou alé chèché tout dokiman amériken, paskè sé Ozétazini yo té sentétizé molékil-la pou fabriké pèstisid-la. É kisa nou dékouvè? Kisa Amériken-an mété kréyé sa an 1976, 3 lanné apré, an 1979, yo entèdi définitivman itilizasyon klòdékòn lakay yo. É ki mannyè, poutji yo entèdi? Paskè an lizin té trapé an pwoblèm, an lizin ka fabriké klòdékòn, épi tout pwodui-a désann an larivyè, adan larivyè ki té pwòch, an flèv ki té bò lizin-la. Lanné apré, zòt sav sa ki pasé? Pa té ni pyès kwokodil mal. Tout sé nouvo kwokodil-la ki nèt la, sé té kwokodil fimèl. É ras kwokodil-tala disparèt. Donk, Amériken-an di, nou ka arété sa 1979. Matinik é Gwadloup ki ka dépann di Lafrans, nou arété sa an 2002. É menm apré, yo kontinyé anba fèy itilizé adan sé plantasyon bannann. Donk, nou ka wè ki pwoblèm dlo Matinik é Gwadloup, sé pa sèlman an pwoblèm pa ni sifizaman dlo, et cetera. Sé ki, akoté di sa, anplis di klòdékòn, yo itilizé DDT, yo itilizé glifozat, yo itilizé et cetera pèstisid, ki ka fè ki nou oblijé achté dlo ki sòti, zòt sav ki koté? An Frans. Lè ou ka alé adan sipèmaché Matinik, ou ka wè dé boutèy dlo ki fè 7000 kilomèt pou yo rivé Matinik. É anlo moun Matinik tèlman pè dlo-a ki yo ka achté dlo-tala. Donk, nou bizwen ki sé syantifik-la, yo batjé adan konba-tala osi. Sa vré ke zòt okipé, zòt ka fè an travay séryé, difisil. Mé kon nou ka di sé syantifik Matinik la, Léta, i sanfouté di sé rechèch syantifik la, si lé syantifik pa ka vini épi lé zékolojis pou apiyé sa nou ka di. Paske lè nou ka matjé an bagay, lè nou ka ékri an bagay, lè nou ka di an bagay, lézotorité ka di nou, mé zòt pa dé syantifik, sa sé kouyonnad, sa zòt ka di a. Sé pa prèmyé fwa ki man ka ékri, man ni an sitwèb, Fondas Kréyòl, ki man ka ékri pou di konsa, lézotorité, ki tan zòt ké chanjé sé filt charbon aktif la ki adan lizin Lakapòt la Matinik, pis sé lizin-tala ki ka ba Matinik, prèsk tout Matinik dlo. Yo pa ka pran sa o séryé, piske man pa an syantifik. Donk, sé an apèl man ka lansé ba sé syantifik la, syantifik Matinik é Gwadloup la. Man sav yo ka fè anlo wouchach, dayè nou ka apiyé anlè yo. Mé fòk yo lyenné épi lé zékolojis pou vréman nou mofwazé sitiyasyon-an. Sé sa man pé di asou prèmyé pwen-an, ki sé an pwen ékolojik. Dézyèm bagay, man ka sipozé zòt envité mwen, sé paske man sé osi an èspésyalis lang kréyòl. Man fè prèmyé diksyonè kréyòl Matinik, sé mwen ki ékri prèmyé woman an kréyòl matinitjé. Dayè, man konnèt tout ékriven kréyòlofòn Ayiti, kon Franck Étienne, Franck Étienne sé bon kanmarad mwen. Alò, wi, fòk nou sèvi kréyòl an mannyè syantifik. Mé atansyon, ni an gwo danjé, an bidim danjé, kon nou ka di Matinik. Sé kisa? Ében, nou ka anni kontanté kò nou, pli souvan ki rarman, di kréyolizé sé mo syantifik fransé a. Épi nou kontan, nou ka di sé kréyòl nou ka palé, sé kréyòl nou ka ékri. Mé atansyon, délè ou oblijé sèvi sé mo fransé a. Ou oblijé sèvi hectopascal adan disiplin zòt. Ou oblijé sèvi sibzidans, troposfè, ou oblijé. Mé ni dé mannyè, ni dòt mo, éti nou pé kréyé dé mo, dé mo nèf, dé néolojism, kon nou ka di an fransé. É sé pou sa mwen kontan ki Manmi Chalon, apré i fè an doktora fizik, i vini fè an doktora kréyòl. É travay-la i ka fè la pòtalan toubannman. Mwen té ka mandé kò mwen, pa ègzanp, ki mannyè nou pé di lahar, L-A-H-A-R-S an kréyòl. Mwen pété tèt mwen konbyen tan pou di, mé lahar, nou pé pa itilizé sa an kréyòl, sa pa posib. É mwen ka tonbé anlè an artik Manmi Chalon, ki ka di, nou pé di, lavalas labou vòlkan. Mwen di, mé woulo bravo, sa bèl toubannman, fòk nou sèvi sa. Paske an moun Matinik, lè i tann lavalas labou vòlkan, i ké konprann sa sa lé di, mé lè ou di lahar, i pa djè sav. Alò, mwen ka pwofité pou signalé zòt ki Gwoup Wouchèch Kréyòl Nou, Linivèsité Matinik, le GREC, éti mèt a mannyòk li, sé té défen pwofésè Jean Bernabé, ki té ni anlo kontak épi Ayiti osi, Pierre Vernet, malérèzman, ki mò adan goudougoudou a, sé té bon kanmarad nou, nou té ka envité Matinik, i té ka envité nou Ayiti osi. Ében, adan gwoup wouchèch-tala, GREC, nou pibliyé anlo bagay adan diféran domèn, ètnoloji, lengwistik, tout kalté bagay. Mé ni an moun yo ka kriyé Serge Restogue. Misyé té gidonnè avyon, aiguilleur du ciel, adan layéwopò Matinik. I pibliyé an 2003 an liv, nou pibliyé, sé nou ki pibliyé, éti tit li sé La météo atè bannzil Karayib-la. É zòt sav ki pou zòt fè gidonnè avyon, aiguilleur du ciel, fòk zòt konnèt la météo. Donk sé an boug ki sav sa i ka di. Donk mwen ka rikoumanndé zòt vrèman éséyé wè an lentènèt èske zòt pé trapé liv-tala. Paske non sèlman liv-la ka palé di tout travay é la météo pou an gidonnè avyon, en, mé osi an bout liv-la, ni tout an lèksik ki vrèman pòtalan é ki ka montré ki nou pé èsprimé an kréyòl natif natal, é non pa an kréyòl fransizé, anlo bagay ki lyanné épi la météo. Pa ègzanp, mwen ka ba zòt yonndé ègzanp, bon, ki i désidé mété adan liv li a. Brumeux, tan lèt, le temps qui ressemble à du lait, sé pa li ki envanté sa, sa té adan kilti Matinik. Eau trouble, dlo vèt. Nimbostratus, sa zòt konnèt sa pi byen ki nimbostratus. Fou chabon, sé pa li ki envanté sa, fou chabon. Sa té adan kréyòl Matinik. É fòk nou, kidonk, cumulonimbus, gwo makòsò. Sé pa li ki envanté gwo makòsò. Ki vé di, granparan nou, zansèt nou, yo pa té kouyon, yo pa fè lékòl, yo pa fè linivèsité, mé yo té ka obsèvé lanati é yo té ka nonmen dé sèten bagay yo té ka wè. Donk, lè adan liv li a i ka di gwo makòsò, sé cumulonimbus, sé pa an bagay ki sòti adan tèt li épi i anni kréyé sa konsa. Sa man lé di zòt la, sé ki ni an konésans popilè di la météo, di lanati, sé pa an konésans syantifik, évidaman. I pa ni ékwasyon, i pa ni diyafragm, i pa ni katjil, piske sé an lang oral. Bon. Mé lè nou ka di nou ka tradui an kréyòl bagay syantifik, ni an prèmyé démach pou nou fè. Alé koté pèp-la pou wè ès adan pèp-la pa ja ni dé éléman, dé mo, dé èksprésyon ki pèp-la li menm kréyé san sav ki an fransé, yo ka kriyé sa cumulonimbus, stratonimbus, et cetera. Sé prèmyé travay pou nou fè. Fòk pa nou vini épi nou sé dé gran savan, nou ka anni vini épi nou ka di, bon, ben, stratonimbus, sé sa, et cetera. Sé prèmyé wouchèch-tala ka mandé ke nou fè ankèt anlè téren-an, é nou, GEREC, sé an gwoup wouchèch ki ka ègzisté dépi 1972. Nou ja pibliyé pasé 500 liv dan diféran domèn, évidaman. Asou kréyòl é anlè kréyòl. Donk, prèmyé wouchèch-la, sé alé gadé ès sé moun-lan ja ka nonmen sé bagay-la nou. Épi si yo pa ka nonmen, sé a lè-tala sèlman ki nou ka sanblé, syantifik épi kréyolis, pou di, bon, pa ni sa dan lang nou. Ki mannyè nou té ké pé fè'y? Alò, ni an danjé la osi. Sé ki syantifik-la pa mété kò'y bò lengwis-la. Pas syantifik-la, i ka sèvi lang-lan. É sa nésésè ke i lyanné épi lengwis. Mwen ka ba zòt an ègzanp ki pa ni ayen a wè épi kilti kréyòl-la, mé ke zòt konnèt. Lè yo ka di le Big Bang, mé sé pas sé moun-lan ki palé di sa, yo pa janmen palé épi dé lengwis. Poutji? Paske yo ka di'w le Big Bang, épi an menm tan yo ka di, c'est un tout petit point minusculissime qui était à l'origine de la création de l'univers et qui s'est, il y a eu une expansion, n'est-ce pas, rapide, et cetera. An tou piti pwen, an tou zizing pwen, é poutji zòt ka kriyé Big Bang? Si i tou piti, i pé pa big, en. É i pé pa bang non pli, piske nan prèmyé koumansman linivè, poko té ni son. Poko té ni son. Donk, nou ka wè an èksprésyon kon Big Bang, adan, lè ou ka difizé sa, sé syantifik-la sav trè byen ki pa ni ayen di big ni di bang adan'y, yo sav sa. Sé fizisyen-an, sé astwofizisyen-an. Mé tout piblik-la, kisa yo konprann? Yo konprann ki Big Bang, koumansman linivè, sé an déblozay, sé an èksplozyon, sé konsidéré, sé vòlkan ki anni pété, épi linivè kréyé. Donk, ègzanp-tala, mé man pa pé ba anlo dòt ègzanp. Lè nou ka di la relativité générale, mé sa pa posib. La relativité restreinte. An bagay ki rèlatif pé pa jénéral, sa pa posib. Piske si i rèlatif, ében, i kontrè di jénéral. É lè ou ka gadé byen, ou ka wè ke sé la théorie générale de la relativité et la théorie restreinte de la relativité. Sé téyori-a ki rèstren, prèmyé bagay Einstein fè, épi 15 an apré, i fè la théorie générale de la relativité. É tout moun ka di, wi, la relativité générale, la relativité restreinte, san wè ki sé dé tèm-la enposib. Sé téyori-a ki rèstren é sé téyori-a ki jénéral. Sé pa rèlativité-a. Donk, mwen ba zòt sé dé ègzanp-tala pou montré ki fòk lé syantifik rapwoché kò yo di moun ki konnèt byen lang-lan, ki konnèt byen fonksyònman lang-lan, ki sé dé lengwis. É adan ka nou ki sé kréyòl, sa ankò pli pòtalan. Sa ankò pli pòtalan paske nou sé an lang ki nèf, an lang ki yo toujou mété, yo toujou krazé, yo toujou dominé, sé an lang éti anlo moun ka méprizé, sitou Matinik é Gwadloup. Kidonk, nou, nou ni an rèsponsabilité lè nou ka sèvi épi kréyòl adan kominikasyon syantifik nou. Paske zòt sav sa ka fèt, si nou anni dékalké sé mo fransé-a, si nou ékri sa adan kréyòl tchòlòlò, kon nou ka di Matinik, an mové kréyòl, sé moun-lan ki kont kréyòl-la, yo ka fè lafèt épi nou. Yo ka di, mais ça c'est du ti nèg, ça n'a aucun intérêt. Donk, fòk nou véyatif asou ki kalté modèl kréyòl nou ka sèvi. É mwen ka rimèsyé zòt davwa zòt envité mwen, paske menm si mwen pa konprann tout bagay, mwen pa an syantifik, mé mwen suiv épi anpil pasyon tout sé prézantasyon-an ki fèt la, é mwen ka wè nou adan bon chimen-an. É fòk nou kontinyé adan chimen-tala, é mwen ka di zòt mèsi anpil davwa zòt envité mwen, é si pétèt zòt ni kèsyon, mwen dakò pou réponn yo. Ok, mèsi anpil, Raphaël Confiant, wi, Confiant, m byen di konsa. É antouka, mwen rétni ke fòk syantifik yo travay men nan men avèk moun ki konn lang-lan, avèk popilasyon yo. É ant nou tou, péyi karayibéyen, fòk nou travay ansanm pou nou jwenn dé tradiksyon ki tradui, dé mo ki tradui ègzaktéman sa bagay yo yé, mé ki ankré nan sosyété nou. Èske gen kèsyon pou Raphaël Confiant? Èske gen kèsyon pou Raphaël Confiant? Axel Grava, n ap tann ou. Wi, kèsyon kout, paske nou dépasé tan-an dè 35 minit déja. Wi, alò, rapidman, té vlé mandé, èske, pa rapò a sa misyé Confiant sòti di, èske tini dé lengwis, anfen, on batri, on gwoup a lengwis ke nou pé référé nou a yo, lè nou ni dé pwojé ki ka, paske an fèt, i ka èspliké ke ni on diférans ant maké-la, anfen, fò pa distengé maké-la dè kognitif-la. Donk, èske ni dé lengwis ke nou pé apiyé si yo, lè nou ni dé lèksik konsa, pwofésyonèl pou nou rédijé adan on kominoté syantifik? Enben, ni on gwoup wouchach linivèsité Matinik, yo ka kriyé CRILACH, ki sé désandan a on lòt gwoup wouchach man palé talè-a, ki sé GEREC. Dayè, Manmi Chalon konnèt sa byen, piske i ka travay épi nou, i sé manm CRILACH. Nou la, nou disponib. Menm si man larétrèt, mé man ka kontinyé travay toujou. Dayè, adan 15 jou, man ké pibliyé Dictionnaire des néologismes créoles. Alò, adan diksyonè néyolojis kréyòl-tala, sé pa ayenki mo syantifik ki ni adan'y. Mé kon mwen, man entérésé a lastronomi, lastwofizik sitou, enben, man ékri plizyè atik, dayè, an kréyòl, asou lastwofizik, ki pibliyé asou sit web mwen an, Fondas Kréyòl, é ke zòt pé twouvé. Alò, lè zòt ouvè sit-la, Google, Fondas Kréyòl, zòt ka twouvé sit-la, é ni on ribrik ki ka kriyé Syans. Zòt ka kliké anlè Syans, é zòt ka twouvé yonndé atik astwofizik man fè. É menm man té oblijé kréyé mo pou di galaksi, pou di énèji nwa, pou di ekspansyon de linivè, anfen, falé té kréyé dé mo. Si man té ka di lèkspansyon linivè, bon, sa pa ni pyès entérè. Donk, man pété tèt mwen pou éséyé envanté dé mo, menm si man pa doktè an astwofizik, mé sa ka fè 15 lanné man ka li liv vilgarizasyon, Carlo Rovelli, Étienne Klein, menm Stephen Hawking, tout sé boug-tala, yo ka ékri dé liv vilgarizasyon, en. Kontrèman a nou, lé syans imèn. Mwen, man pa djè fò an psikanaliz, man pa ka konprann Lacan, é Lacan pé ké abésé kò'y a ékri an liv vilgarizasyon. Sé la man ka admiré sé syantifik-la. Sé boug-la pé rivé a pli wo nivo, mé yo ka chonjé ki yo fòk yo fè liv vilgarizasyon. Donk mwen, sa ka fè konbyen lanné man ka li liv vilgarizasyon an astwofizik. É donk, an jou, man di, mé poutji man pé pa ékri dé atik an kréyòl? Épi man twouvé douvan mwen, douvan pwoblèm-la, mé ki mannyè man ké di l'expansion de l'univers, ki mannyè man ké di le système solaire, dé bagay konsa. É zòt ké wè anba sé atik-la, adan atik-la, mé anba sé atik-la, ni dé lis mo ki man envanté. Alò, pétèt yo fo, pétèt yo pa bon. Pétèt an ti bolonm an jou ké vini, i ni an gwo doktora astwofizik, i ké di Confiant pa konprann an patat an astwofizik, sé atik-tala sé kouyonnad, i ké ni rézon. Pétèt astwofizik two fò ba mwen. Mé, asou an lòt bò, si li, i pa di, man astwofizisyen, mé fòk man apiyé anlè lengwis pou wè ki mannyè nou kay di énèji nwa, si i désidé pa otjipé di sé lengwis-la, enben, nou ké twouvé kò nou adan menm bagay-la ki Big Bang oubyen la relativité restreinte. É donk, man ka konséyé zòt, alò, man voyé sé atik-la ba misyé Dorvil, si sa ka entérésé zòt, é man kwè ke Michalon ni yo osi. Nou pé travay ansanm. Gwoup CRILACH la, ki sé an gwoup wouchach linivèsité Lézantiy, Gwadloup é Matinik, ben, nou toutafètman dakò pou travay asou sa. É mwen menm, alò, man pa djè fò adan bagay météo, sé pito astwofizik man enmen, mé man pé batjé adan, si ni an gwoup ka travay, é man ka matjé mail mwen la menm, pou moun ki entérésé pran kontak épi mwen, pa ni pwoblèm, yo ka kontakté mwen, épi pa mail, nou pé diskité. Ok, trè byen. Ou ka ékri l an chat lan, épi moun ki bizwen, moun sa té entérésé, ap pran li, épi yo pran kontak avè'w. Moun ki lé kontakté mwen, pa ni pwoblèm. Wi, wi, trè byen. É Audrey Pastel, kesyon kout, paske nou dépasé tan twòp déja. Wi, nou pa tann ou, swa palé. Ok, kounyé-a. Ou ka tann mwen? Wi, wi, kounyé-a. Mèsi anpil pou sa ou di, Raphaël Confiant. Sé té sa man té lé sav. Ki mannyè, mwen sé an irbanis, é mwen ka travay asou éfè dlo-a ka monté, épi zafè chanjman klimatik. É mwen ka éséyé twouvé an mannyè pou fè vilgarizasyon. Sé pou sa mwen té ka mandé kòman, ki mannyè zòt ka fè, épi lé moun an Matnik é Gwadloup ki ka palé kréyòl anpil, mé ki pa ka li kréyòl. Alò, fòk nou sav an bagay. Sa ou ka di a, moun pa sa li kréyòl, sé pou moun ki ni plis ki 50 an. Paske sa ka fè lanné ki ni kréyòl lékòl Matinik é Gwadloup, sitou Gwadloup. Nou ni an lisans kréyòl, nou ni an mastè kréyòl, nou ni an doktora kréyòl adan linivèsité Lézanti. Ni anlo sitwèb ka matjé artik an kréyòl. Sitwèb mwen an, Fondas Kréyòl, anlo artik adan'y sé an kréyòl. Donk, zafè ke moun pa ka li kréyòl Matinik é Gwadloup, sa té vré ni 10 lanné, 15 lanné di sa. Mé plizanplis moun, alò yo pa ka matjé byen, atansyon. Yo pa ka métrizé grafi-a, mé yo ka matjé. É sé pa an pawòl anlè man ka di, lè ou ka alé anlè Facebook, oubyen ou ka alé anlè nenpòt ki rézo sosyal, oubyen an moun ka voyé an SMS ba'w, ou ka wè pi souvan ki rarman, moun-lan ka voyé SMS-la an kréyòl. Alò, souvan, i pa sa matjé byen, piske pétèt i pa étidyé lékòl, et cetera. Mé sé déja an bagay èkstraòdinè, paske avan Entènèt, ki koté an moun té ni lokazyon matjé kréyòl? Pyès koté. Mé lè anlè Instagram, moun-lan anlè nenpòt kisa, moun-lan ka matjé, menm si sé dé ti fraz. I matjé dé ti fraz lendi, vandrèdi, i matjé dé ti fraz, et cetera. Kidonk, fòk nou wè ki Entènèt-la mofwazé sitiyasyon-an. Ni plizanpli moun Matinik ki sa li kréyòl, ki sa ékri, menm si yo pa ka ékri byen. Ok, mèsi anpil. Wi, èske gen lòt kesyon? Audrey, bésé men-an pou nou, silteplé. Ok, mèsi anpil. Èske gen lòt kesyon pou Raphaël Confiant?